Shalom, horas ma di hita saluhutna, damang dainang na hinaholongan ni Tuhanta Tuhan Jesus Kristus. Hahaanggingku, suang songon i ma nang na huparibot. Jala tu saluhutna ma hita tahe ruas ni HKBP tanpa terkecuali, manang na di dia pe maringanan na boi terjangkau channel YouTube nami on. Selamat Paskah ma di hita saluhutna, angka amang inang, las rohanta di bagasan partingkian on. Boi hita muse pajumpang laho mangguruhon mangarata-rata ende parmingguonta di naung monang Tuhanta Jesus di pesta parjolo. Pesta parjolo parningotan ari haheheon ni Tuhan Jesus. Dohot topik minggunta, Hehe Jesus di ari patoluhon. Yesus bangkit pada hari yang ketiga. I ma topik ni minggunta, angka amang inang, di Minggu Paskah parjolo 5 April 2026. Selain, angka amang inang, unang lupa hamu laho mandukung channel YouTube-ta on. Carana ditekan tombol subscribe di angka na so ma-subscribe dope, like, komen, jala share hamuna ma, angka amang inang, asa tubu luhut donganta boi rap marsiajar dohot hita. Rap ma hita mangguruhon Buku Endenta na parjolo sian nomor 96, ayat 1 ditamba ayat 3 ditamba muse ayat 4. Rap ma hita mangendehon, mangguruhon sian nomor 96, angka amang inang, ayat 1 ditamba 3 ditamba ayat 4. Tapaduahon, angka amang inang, marlas ni roha ma hita, hehe Tuhanta Jesus. Sian nomor 624 na mangihut, ayat 2 ditamba ayat 5. 635. 635. 635. 635, ayat 1 dohot 2. Na mangihut angka amang inang, sian nomor 94, ayat 1 ditamba 3. 94, 1 ditamba 3. 91 ma hamu inang na paonomhon. Sada dohot dua ma tapangan ate. Las ma rohanta be. 624 nama na parpudi angka amang inang.